Fala pessoal, bem-vindos ao canal Cachoeira. No vídeo de hoje vamos subir Pilões, aqui em Santa Maria da Imperatriz, comunidade do Sertão aqui. É uma subida de barro, pedras soltas aqui que tem, que vai dar lá na captação de água da Grande Florianópolis aqui. Aqui é uma estrada mantida pela Casan e tem uma subida relativamente forte e depois lá tem um poço para tomar banho, uma trilha. É bem legal. Tô aqui hoje com o Paulo, o Natan, que vai estar fazendo outras imagens aí com a GoPro dele também. E vamos lá. Aqui é um local que a gente não aconselha vir sozinho, pessoal. É meio nebuloso às vezes aqui, mas hoje vamos estar aí, vamos estar num grupo, tá mostrando pra vocês. Vamos lá. Pessoal, a entrada da trilha aqui ó, tá bem fechadinha. Como acabou de sair do inverno, o pessoal não vê muito aqui. Até fizeram uma pilinha de barro aqui, ó. Meio dificultoso para entrar. Vamos lá. Tá bem fechado, hein. Pessoal, aparentemente alguém tentou fechar a trilha, porque essa quantidade de pau jogado aqui assim, isso aqui claramente é colocar de propósito, né? Não sei se por alguém que tem terreno aqui perto, algo do tipo, mas claramente esse início aqui foi fechado de propósito para evitar passagem, né? A gente está dando uma explorada de pé aqui para ver até onde é que vai esse mato. Aparentemente até aqui assim. Pode ser que eles fecharam também para o pessoal não vir de moto. Tinha bastante gente vindo de moto aqui nessa trilha. Daqui para frente parece tá limpa. Maybe it's inside the bottle. Maybe it's inside the bottle. I had some good old buddies, names is whiskey and wine. Hey, hey. And for my good old buddies, I spent my last dime. Hey, hey. Now wine is good to me. You help me pass the time. And my good old buddy whiskey keep me warmer than sunshine. Hey, hey. Your mama may have blessed the child that's got his own. Myself down to the
grandpa's grave, I'll be paid Que when foi I isso, come né? home. Ah, não, é boi, tem boi solto aqui. Well, I need dollar, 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 that's what I need. Said I need dollar, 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 that's what I need. Foi aí que o Cauê caiu o capote, pô. Eita, porra! Porra, custou, mas chegamos. Meu Deus do céu. A trilha tá pra matar, rapaziada. Bem-vindos a Cachoeira do Pilões, porção do Pilões, seja como for. Não é bem uma cachoeira porque não tem queda d'água aqui nesse ponto onde a gente vem, né? Mas é um baita de um poço pra tomar banho. Meu Deus do céu. Ah, os picos, mano. Valeu, valeu, Ceci. Vai. It's been a long old troublesome road, and I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need dollar, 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 that's what I need. Well, I need dollar, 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 that's what I need. Well, I don't know if I'm walking on solid ground, 'cause everything around me is falling down, and all I want is for someone to help me. I had a job, but the boss man let me go. He said, I'm sorry, but I won't be needing your help no more. I said, please, Mr. Boss Man, I need this job more than you know. But he gave me my last paycheck and it sent me on out the door. Well, I need dollar, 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 that's what I need. Said I need dollar, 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 that's what I need. And I need dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Well, I don't know if I'm walking on solid ground, 'cause everything around me is crumbling down, and all
finalizando o pedal, pessoal. Pedalzinho mais curto hoje, agora a gente só vai dar uma voltinha aqui pelo sertão. Mas é isso aí, Natan tá chegando lá. Obrigado por quem assistiu aí. Se puder deixar um like, se inscrever aí no canal. Muito obrigado e até o próximo.